Tude mi laik tok tru, tok pastaim tru. Olsem sapos olgeta aspirations bilong every child of this country as one people, one nation, one country, sapos i no fulfil, na yupela sanap na mi klia planti long yupela stap wantaim bel hangre, bel krai, bel wari, olsem leadership of past kam inap tete, mipela i no fully fulfilim eight point plan we Papa Somare i givim mipela. Mi laik tok bikpela sori. Dispela independent year em taim bilong yumi long tok sori. Na reach out long wanpela wanpela. Papua New Guinea reach out. Reach out to Bougainville. Tok sori long Bougainville. Papua New Guinea reach out long yumi wan wan, wan pisin, wanem hap yumi stap, taim bilong yumi long tok sori long each other. Man tok sori long meri, meri tok sori long man, pikinini na papa na mama bung wantaim. Yumi stat long unite long haus, na yumi stat long wok ausait, unite in community, unite in society, unite in province, and together as yumi sanap amamas long flag i stap 49 years. Mi appeal to every citizen throughout the length and breadth of our country. Tete nau, yumi mas tok sori long each other as we prepare long step into our 50th anniversary bai i kamap next year. 49 years ago, Papa Somare i apim dispela flag for the first time. Em i lukim one united country in the midst of our diversity, yumi olgeta mas tok wan Tok Pisin, em Papua New Guinea Tok Pisin tasol. In the midst of our diversity, whether yu bilong Papua o New Guinea, nogat. Whether yu bilong Momase, New Guinea Islands, Highlands, o Papua o Southern Region, nogat. One people, one nation, one country. Dispela driman em i stap tete yet. Maski hevi i kamap long yumi, whether COVID-19 o bikpela hevi long ausait, o yumi yet long liklik politiks long kantri, o whatsoever em i stap, big picture, one people, one nation, one country mas sanap yet. Em tete mi i lewa i bruk, taim mi lukim yupela olgeta i kam sanap long dispela moning. Planti long yupela, mi mas admit, no gat wok mani. Planti long yupela lusim skul pinis longpela taim, bat stap tasol long ples. Planti long yupela i gat hevi long lewa na yupela i stap. Em mi laik tok olsem, gavman bilong yu kisim maus bilong sevenpela prime minister bipo mi, na mi yet namba 8 prime minister. Mi laik tok, sapos mipela failim yupela, bikpela tok sori from gavman kam long yupela. Bat tete mi sanap long hia, mi laik givim yupela hope and toktok olsem, future looks bright if all of us work together. Stating long mi yet olsem namba wan wokman. Mi yet mi mas wok moa na wok hat. Go long olgeta ol public servant bilong yumi, olgeta ol minista bilong yumi, olgeta ol gavana bilong yumi, olgeta ol members of parliament bilong yumi, yumi mas givim more than enough as we prepare to usher our country's 50th anniversary next year.